birazwi neza ko abamurere baje mu Rumonge bazanye na leta y'u Burundi simbanani yaranzi nanjye ndamuzi yanda niba tutari tumenyeranye ndamuzi nawe aranzi nabwo yaje gupfa mu nyuma. Ni nk'Imana yo mwijuru yo nyene imwe twita dawe wa twese abajwe n'ububeshi bw'ubusatani bw'umwungere wa diocese katolika ya Bururi to nicitete hamwe hogira n'uwibaza ko ari umuntu ariko aramudendakiraniriza abanze asubire yumvirize audio y'ivyo yasiguye ku itariki ya 30 ndamukiza z'uyu mwaka mu isengero y'Ibuta haciye imisi ibiri gusa ifusi manza zaciriwe muri Rusama ziciribwa abo banyarumonge n'abandi bahutu bose bishwe ko barabamenja bigize abamayi murere uko Musenyeri Salvatore wa Bururi yabivuze ko abanya niwe yivugira uko nyina nayo n'amajambo yiwe ngo jewe narabibonye. Sinduhije ari mu Rumonge Sinduhije akava mu Rumonge ahita umugore ivyanda asiganye n'ivyanda bari bakeneye kubaza umuntu yoba yishe nyina wa Sinduhije hanyuma ntiyice muka Sinduhije agafatanya na umugore Pluto akamushikana Igitega hanyuma agasiganye n'ivyanda bese bavuga ko yoba yari we yoba yasize yishe nyina. Babona Imana yaramutunze Patiri Bruno gushika ku myaka ishika 90 zoporoje gusa nkuko bomengo yavuga hazogira igihe ivyo mu minago bigaruka bivugwa n'abasenyeri ba Eklezia Katolika ku buryo umuntu yo kwibaza ko musenyeri atabesha ko ari umwungere yihebeye Imana n'ibiki mugarabe Imana yacizana ubundi yihebeye Imana yari mu minago yarashimwa abo bantu aravuga uko vyagenze. Ndonga ikibazo mbaza ubwa mbere abungere ba Eklezia Katolika b'u Burundi umaze kumva izo nkuru za Patiri Bruno Giotto avugira abahutu gushikaho arizwa ku myaka 90 n'ibintu byakubisa abo bahutu ngaho ugaca wumva umusenyeri tw'umwepiskopi mu isengero nawe we ntarira nukurira ariko aramuka gusa avuga ko yishwa abatutsi kandi azi neza ko yishwa abahutu uko kuri gusokoroka kwe nuko ariko bavuga ko kuri kuza kudukiza byoshoboka kwaba abepiskopi ba Eklezia Katolika y'u Burundi bareka musenyeri Salvatore Satani umubeshi akabandanya aja mu isengero akabesha abantu yuko ashobora kumanura mutima mweranda agahindura umukate n'umuvinyu mu maraso ya Yezu Kristo. Hasi hejuru hanyuma akarambwira ngo ngongera kuza ngaha ndagusanga ngaha ngo jewe nyene zoza kukwifatira jewe nyene byinshi uwo ni Micombero. Yego ni Micombero cyambwira ngo ubaka repubulika yanjye ari hagati yo mubirigi ni wo munyarwanda yarembaye na pardesu y'ikaki. Atagutisha iruhande, atagutisha
inshuti bagenzi mukunda mukongera mugakurikirana ibiganiro bitunganywa n'ishirahamwe ryanyu RENAPE-BURUNDI ribicishije kuri radio isanzwe ikukira RADIO RÉVEIL la voix de la justice. Kongeye kubaha ikaze mu kiganiro kidasanzwe aho tuza kugaruka ku mabi yakozwe mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1972 hari ku ntwaro y'umudictateur yamenyekanye ku izina rya Michel Micombero. Turi mu gihugu cy'u Burundi. Uno munsi turi kumwe n'abatumire babiri. Uwa mbere ni Martin Mbesha yavukiye igikuzi vugizo mu gihumbi kimwe amajana 1948, kuvuga mu gihumbi kimwe amajana 1972 yari afise imyaka 24. Uwundi mutumire dufise ni Frédéric Nzeyimana, anthropologue, muramumenyereye mu biganiro bitandukanye bitunganywa n'ishiramwe RENAPE-BURUNDI ribicishije kuri RADIO RÉVEIL. Uwo nawe araza kuba ari muri iki kiganiro. Eka tutagiye kure na kure, turabasaba bidondore, muradukurikirana 5 kuri 5 biciye ku mbuga ngurukana bumenyi, haba kuri chaîne yacu ya YouTube, Facebook na Twitter, aho hose mukaba mushobora kwahurira n'ibiganiro bitunganywa n'ishirahamwe RENAPE-BURUNDI. Muri iki kiganiro mukaba mugiye guteramana na prof de Munezero ku bwa RENAPE-BURUNDI. Tugiriye ko mu mujyi w'igisahira, reka dutangurire kwa Martin Mbesha ari mu gihugu ca Canada, yidondore abatumire bamenye uwo dutenamanye uwari. Martin Mbesha, sinzi uko mutwumva. Ndabumva. Awo kwidondora abarimo baradukurikirana. Ego cyane. Rewe nitwa Martin Mbesha, mwene Mbesha nyene ndamuzakarere Regina. Ego. Vuga ku musozi Gikuzi. Gikuzi mu komine ya Vugizo. Ubu aho ku musozi Gikuzi komine ya Vugizo ikaba ari musipa ku musozi wa Vugizo bakayizana Gikuzi nyene, ariko kuzana iyo komine Gikuzi ku musozi wa Gikuzi harimo bivuga byinshi kandi bisobanura byinshi no munsi, kuko uwo musozi n'umusozi wabaye ko ibintu byagiye bitangaza abantu kuva ubundi bwikukira. Niho hambere ababirigi biciye umuntu wa mbere biciye Burundi kandi bamurashe kandi arapfa arahera. Uyo muntu sinzi uko bavuga mu Kirundi, ni muyomba wa data. Ko se wiwe ni musaza w'umugore wa sogokuru. Ego, urakoze cyane. Mu gihumbi kimwe amajana 1972 wari ufise imyaka 24. Atwizera neza yuko ivyo uza kutubwira nivyo wabayemwo, ntabwo ari inkumbarirano. Ibyo nabayemo kandi nshaka kuvuga nivyo nabonye, si ivyo mbori, singomba kuvuga ivyo nabariwe. Bwa mbere umuntu aba isura y'ivyo yabonye, ivyo yabariwe, ivyo nivyo yabariwe. Urakoze cyane. Reka tusimbize kwa Frédéric Nzeyimana. Frédéric Nzeyimana, sinzi uko nawe utwumva. Ndabumva neza. Agira ko mu gihugu gisahira utanga umwidondoro wawe. Turazi neza yuko abanywanyi bacu basanzwe bakuzi, barakumenye mu biganiro bitandukanye, ariko ntihabuze uwo ari ubwa mbere akumvise mu kiganiro. Gira ko Frédéric Nzeyimana ninde? Frédéric Nzeyimana n'umuhungu asigwa na Ndimbane Terensio, umwigisha yishwe nko umumenja w'umuhutu mu 1972. Abaye Misongati mu Rutana, muri province ya Rutana. Papa yishwe nyine 1972. Aberuka kumviriza audio yasohowe n'umugwi CVR ku muntu avuga ku ishuri ry'Ibuta mu 1972 septième préparatoire abatutsi basoba ku banyeshuri b'abahutu. Vuga ni wanje ndashobora kwemeza ko nivyo 1972 yaragize septième préparatoire bijya mvuga donc nivyo. Igituma niko ndakivuga nugira nyine bamenye twe tuvuga ibyo tuvuga ibyatobaye ko gusa, ariko tuza gutandukanira n'abantu bashobora kuvuga yuko babwe byababaye ko bamubaza tugacusanga ndashobora kuvuga icyamubaye ko. Urya mu Rwanda avuga abanyeshuri bo mwindwi b'abatutsi basoba ku banyeshuri b'abahutu, ni nk'ikintu nagomba ko abantu bamenya, kubera giye Musenyeri Salvatore w'Ibururi avuze ibyo mu Minago hari abagomye kumutabara ngo ari afise imyaka 14 ngo niyo batashwe gufata umugano. Barozi icemeza yuko abana b'imyaka 13 na 14 b'abatutsi bari bazi biriko biraba, kimenyetso nabo bibuta
abo bo kumpinga muri 7e préparatoire 7e préparatoire mu 2022 ugiye kuraba neza uza gusanga barimwo baba bafise imyaka 12 canke 13 canke 11. Frédéric Nzeyimana mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana icenda na mirongo irindwi na kabiri wari ufise imyaka ingahe? 2022 nari mu wa gatanu nkaba nari mfise imyaka 11. Cyo gituma nkibona neza ipejije gutwara papa bagahagarika amashure mu masaha 5:30 abarimu bagaca bagenda mu nama ngo papa ntaragaruka. Urakoze cyane kuri uwo mwidondoro uduhaye. Reka tubwire ko nk'umujyi w'igisahira duhere kwa Martin Mbesha. Martin Mbesha uravuga neza yuko ivyabaye igikuzi ari naho wavukiye yuko wabibonye. Nigiki wibuka? Icyo nibuka bitereye agahinda ko nyawakira bwa mbere yaje yamantuma ko mama ngo nje kumuraba nje mu buruhuko ngo naza mu buruhuko ari umuntu shika amwara rimwe kaje asubiye igitero ko twava kure. Hanyuma niwe nyawakira sinaza kumuraba agira igihe imbere y'imyaka 2 imbere y'uko evenement ziba nyawakira ava ku commune araza gutemberera mu cyumba cyanje kuraba aho ndyama avuga ngo hari amasanduku yari male y'ivyo yarimwo donc ubutabo bwanje n'ubuntu buke nasigamo abarakira baragenda. Mu 2022 haraza afata mama ariko imbere kuza gufata mama baraje barazunguruka urugo rwose umusozi wose hanyuma barashika ku rugo bararamutsa abasoda barurira urugo abasivile basigaye inyuma abasivile baze imbere hanyuma hageze kwinjira mu rugo abasoda barurira urugo basimbira mu rugo harimwo murumonanje w'umuhererezi w'imyaka 14 kurikira na mama kuko data bavuga ngo barara ku rondo yari ku rondo mu itongo iwacu nyene naho gikuzi kuko gikuzi commune a zone na kamiliteri mu itongo rya sogokuru. Gihe rero hari hakuzukuru kamukuru rwanje bishe nyene aho 2022 ari we fura yacu abo basoda babo mu muryango binjira mu nzu baradodora kwanza mama maratinya daruma barabomora barinjira bashitse mu nzu umusoda cyinjira mu shambere nyene aho nyabakira aje gutemberera mu shambere yanje hari bidirisha rene ryari inyuma aca mu idirisha agenda besha ngo barirutse ngo barasemvye urugo baragiye. Kigo aho hari hapanze amabati yanje ndonga amajana 50 beje 28 kubaka inzu niyo baje barondera fete n'ibindi byose. Papa wumva ko yari yagiye kwirondo batakurayo mama umunanje uwo gushikanje bunda kurikira barabatwara bagenda bagiye kubika mu ijoro ururuka ku nkombe ibarabara ahantu harakabare kanje akurishamwe ivyeri n'urwarwa abasoda babatwaye basibire baciye basigara baranyaga ibyo mu nzu basahura mu nzu hari ibintu byinshi cyane babisahuye amayinga 2.5 nyawakira afata uwo mushikanje domitira bari yarafite nk'imyaka 20 irana n'umwe aramuvyora nyene imbere ngira ngo yabo yita bashinga ndahe niyumvira ko n'ikirundi cyataye gaciro ari amajambo amwe ategerezwa guhinduka bakongera bakarondera idini zina bakayikora ko amazina ya kera umushinga ndahe bwaracyapfujwe. Ubwo nyawakira ko muvyora imbere ya nyina donc nako karumunanje k'imyaka 14 aca baramuzana baramwica ari mu fosse commune ngira ngo biyumvira ko iyo aho ahambwe batamuvuye kuko umubanyi yavuze ko aho bamuhamvye ntiyaheretse neza uwo yabwiye ntibahazuye. Ko kutahazura rero no munsi ikambi irimwo iyo kambi bavuga ngo ni kambi ni position en fait iyo aho bicira abantu nyene sinuje yashyizeho kugira ngo baze baricira abantu ko niho hiciwe abantu bose bava kwa sinuje nyene ivyanda imutobo donc ahantu hose kunkengera amabuye kuza gushika ahi wacu mu mirwa ihengereye Rwanda n'Inyanzarake bose baza kubicira ngaho. Sasa afata data na mukuru rwanje Joseph Ndigahera donc sebe ko agahutu agenda kubicira
ahantu inyuma yo mu kugasonga ati bafashe barabara bagiye baca kwa muramu wa data bunani ahita mu mahembe aho niho data yakangutse aca aravuga ati ati tugiye he abonye urugo rwa mushikiwe uwo mukuru rwanje aca aravuga ati ntiwaruzi ikigiye kuba ature ubu rero urabonye ati biraheze baragenda bashitse aho nyawakira yiciye data yari kumwe n'umuparakomando w'ivyanda nzi neza marerezi mu muparakomando yarapfuye imyaka mikeya dongira mu 2023 meme aca arugura yari batwaye mu vewe ya muramwanje ndayisaba François Makamba niwe yari umukomereza mukuru abakomereza bariho babirabure uretse abarabu bariho abe bari maze imisi bamwishe imodoka yiwe Fiat twari twaguriye hamwe yahereye Tanzania mu kambi z'impunzi itwawe n'umushoferi w'umubembe n'ubu ngira ngo niwe yayihejeje umubembe ashobora kuba yarapfuye cyangwa kirose ndabizi nigeze kuza kuyireklama Tanzania baranyirukana ngo abantu benshi bagiye bayirondera ntacyo mfise ngo mvuga ko ngo ni abarundi bagarukiye iyo modoka izogaruka ihera yuko we rero nyawaki iyo vewe nyawaki niyo yakoresha niwe yagendesha kuza kwica abantu ba 22 no munsi ari naho niyo modoka na byose data rero mukuru gwanje yari itaye imbere iruhande ya nyawaki apfunze imodoka mukuru gwanje acayirasa hasi ariruka kumbe ntazi ko munsi hari umusozi wasiduse harya Bulema atarakoroka aguye ko hari ukwezi kubona cyane yawakira amukurikiza urusasi ruci iruhande y'umutwe ruja mu kuzimu donc umukungugu uraniwe wamukanguye arwayo asanga yapfunditse ukuboko acabaho kuko ni hafi y'Tanzania acarukanga acaja mu vyatsi aragenda ahura n'abariko bahunga baje Tanzania barajyana baramutanguye kumutinya nyene kugira ko abantu bose bari bikoko icyo gihe ashyikimanyovu acaja mu bitaro baramuvura arakira niwe yambwiye byose histoire yose yabaye kuri data nawe yari inyuma n'uwo mukomando baca baramurasa mukuru gwanje ariko akangutse yiruka ishamba hepfo acyumva urusasi ruraguye data hambwaho gushika uno munsi Martin Mbesha 1972 wari ufise imyaka 24 niki teretse Salvatore Musenyeri wa diocese ya Bururi wera avuga yuko yari afise imyaka 14 yavutse 1958 mu gihe we nawe wawe wavutse 1948 no kuvuga difference y'imyaka 10 yose niki teretse Salvatore avuga yuko abishe abantu muri Rumonge yuko barababanyi biwe abandi nabo bakavuga bati bari bamurere ukuri nukuhe muri abo bavuga yuko barabahutu bishe abatutsi mu ntara ya Rumonge abandi nabo bakavuga bati ahibambewe bari abamayimurere umwana w'imyaka 24 1972 urafise ivyo wabonye ukuri nukuwe ibyo ntavyo noshingiye indahe kuko uretse kubeshya konyene birazwi neza ko abamurere baje mu Rumonge bazanywe na leta y'u Burundi simbana ni yaranzi nanjye ndamuzi yanda nibe tutari tumenyeranye ndamuzi nabaranzi nabwo yaje gupfa mu nyuma hanyuma abamurere murazi ko abanyekongo bahunze mu gihe murere yagwana na Mubutu Kongo kandi bose bari mu Rumonge ngiye bavuga ko mu Rumonge hafi y'ibihumbi 3 abanyekongo abasoda b'abanyekongo baje bave Bukavu muka panzi yibukavu utirirwa uja kure murazi ko Mubutu yarungikiye abasoda Micombero avuga ko ari muri umunawe baza kumufasha kumara abamurere kuko bababesha bavuga ko ari abamurere baje ya donc ya guverinoma y'u Burundi na Mubutu baramuhenze donc ntako rero umuntu we yosigura ko abo barabarundi hanyuma uwo munsi ico gihe shibura kaba yari mu Rumonge ataduga iwabo
Sinduhije yari mu Rumonge. Sinduhije acaba mu Rumonge ahita umugore ivyanda. Asiganye n'ivyanda. Bari bakeneye kubaza umuntu yoba yishe nyina wa Sinduhije, hanyuma ntiyice muka Sinduhije. Sinduhije agafatanya na umugore Pluto akamushikana igitega. Hanyuma agasiganye n'ivyanda. Benshi bavuga ko yoba yari we yoba yasize yishe nyina. Imbere yuko tuza kugaruka iwawe kuko turazi yuko ivyo wabonye ku myaka 24 ntabwo ari bike. Reka tuanze dusimbize tuje kwa Frédéric Nzeyimana. Frédéric Nzeyimana sinzi uko twumva. Ndabumva neza. Ikiganiro ni 1972 aho bamwe nabandi bavuga bati turi nivyo twabonye yuko abahutu abandi nabo bakavuga ati abamayimurere biraze mu batutsi barabarigita aho turasha gutanga karorero kivyavuzwe na Musenyeri Niciteretse Salvatore. Nibaza yuko ikiganiro ciwe cisanzuye kizosubira kigaruke. We Frédéric nk'umu-anthropologue, ibivugwa yuko 1972 abahutu bisha abatutsi mu ntara ya Rumonge, ukurikije n'amajambo aheruka gushikirizwa na Patiri Giotto Bruno kuvyi 1972, wewe uno musi iyo uhuye n'abantu bacemanga neza yuko 1972 abahutu aribo bagiye kwica abantu mu ntara ya Rumonge, uvyakira gute nakahe kajambo ushobora gushikiriza? Urakoze cyane kubaza kuri ico kibazo kandi ukambaza nk'umu-anthropologue. Nyene nabuze papa nagerageje kwifashisha ibyo nize kugira mwishuri ico kibazo nyene, mbega biranashoboka ko abo bita abahutu baba bari bateye abatutsi aho hitwa mu Rumonge canke n'ahandi? Birashoboka nk'umu-anthropologue gusa birasigurika. Uruji y'Uburundi ico kibazo ntigisigurika. Naho rero ubu tuza kubibona hatanguye kuza abantu batanguye kuvuga ivyabaye mu Rumonge nyene, uraza gusanga biza kugwa ku yandi mazina. Muti gute? Anthropologie y'Uburundi tugiye mu cyo bita anthropologie politique y'ivy'intwaro. Uburundi bwari bufise intwaro imwe gusa y'ubwoko bumwe gushika mu 1966. Uburundi kuva bubaho bwitwa ko bwatwagwa n'intwaro ya cane. Ubutegetsi bwonyine buzwi mu Burundi abo nabo n'abaganwa. Intwaro tuvuga intwaro ni intwaro y'abaganwa, ni intwaro y'abami, si y'abahutu, si n'iy'abatutsi, ni intwaro y'abaganwa irafise izina. Agacavuga intwaro y'abaganwa ivuye he, haciye hakurikira yahe ntwaro, anke ni yahe yasenyuye iyo ntwaro y'abaganwa, haciye hazi yindi canke ntihaje yindi. Abingene intwaro y'abaganwa isenyutse yaciye ikurikirwa n'intwaro yewe nita kubwa anthropologie kuko intwaro y'abaganwa. Turacari mu ntwaro zitirirwa umugwi, yaro intwaro yakurikiye niyo umugwi w'abatutsi b'abahima b'ibururi, nibo bazosenyura intwaro ya cami bagomba kuyisubirira. Gusigura za kubona igitabo ngiye gusehora citwa Génocide des Hutus par la dynastie des Bahima. Urakimbaza kubere kucita gutyo hariho igituma. Nikuza kwerekana yuko intwaro y'abaganwa y'abami niyo bita muri anthropologie tuvuze intwaro cyangwa ubutegetsi abantu ntibumva neza byari byo yitwa gusa pouvoir. Bukoresheje dynastie baba bagomba kuvuga guverinoma iri mu muryango umwe abantu basangiye amaraso. Ubundi dufise n'insiguro ibivuga neza hatwara abo mu nda y'ingoma gusa. Nukuvuga Burundi gushika 1966 hari ubutegetsi bumwe gusa twari tuzi n'ubwabo mu nda y'ingoma. Ubwabo mu nda y'ingoma ni bw'abahima bagomba kuko mu nda y'ingoma y'abaganwa ntibarimwe abahima, nico gituma bazagomba nabo gutwara y'ingoma y'abahima. Dynastie de Bahima. Rero ugiye kuraba bagomba gutwara nkabi wabo gusa nihuza gukura mu gituma baza kwica yindi miryango yose. Nibyo rero biza gutangurira mu Rumonge. Ubu rero nkinda bivuga rero ndabigarukana kuri ibyo byo kwa Patiri Bruno. Ya Patiri Bruno Giotto no igereranya niki nk'umwanthropologue nyene, ndayigereranya ni nk'Imana yo mwijuru yo nyene imwe twita dawe wa twese. Abajwe n'ububeshi bw'ubusatani bw'umwungere wa diocese katolika ya Bururi. To nicitete
hamwe hogira n'uwibaza ko ari umuntu ariko aramudendakiraniriza abanze asubire yumvirize audio y'ibyo yasiguye ku itariki ya 30 ndamukiza z'uyu mwaka mu isengero y'Ibuta. Haciye iminsi 2 gusa ifusi manza zaciriwe muri Rusama ziciribwa abo banyarumonge n'abandi bahutu bose bishwe ko barabamenja bigize abamayi murere uko Musenyeri Salvatore wa Bururi yabivuze ko abanyaru niwe yivugira uko nyina nayo n'amajambo yiwe ngo jewe narabibonye ngo na general cise ku icumu nk'umututsi mu minago uwo ni Musenyeri Salvatore. None ukiyugenda ugaca wumviriza abo Patiri Bruno Giotto urumva we yari patiri mu minago nyene. Musenyeri Salvatore n'umuhungu w'imyaka 14 nta na kimwe yitwa ko yategezwa kwazi ko nta na hamwe atwara. Bruno Giotto yari ku iparuwasi yo mu minago kandi byabaye mu minago twarizo tubizi ko byagenze kujya nyene patiri abivuga. Inkuru twari tuzi muri collective y'ivyo yo mu minago nuko havuzwe babwiye abahutu bari mu misozi yo mu minago bamera nk'ababwira ngo hari abatutsi bo mu ngamba bashobora kubatera nimuve mu mihana turabe ingene tubakingira. Naho rero abahutu baza kuva mu misozi baza ku iparuwase bababwiye ngo hari ikibazo cy'umutekano. Nabo rero baza kuza ku iparuwasi nibajya Patiri Bruno Giotto ariko aravuga. Ugiye kuraba no kuri site ya Severe bavugana abantu bari bahahungiye bahunze iyo nkuru yuko bababwiye ngo nimuve mu misozi hari bihava biba hiyo. Rero twari tubize muri collective nka anthropologue cubona niko bakoresheje kugira bave mu misozi nyene baze ku iparuwasi. Nivyo biza gusigura ko wabahamagaye arazi cagomba kubakoza ariko yari yavuga. Aje ku iparuwasi bari mu isengero kujya nyene Patiri Bruno abivuga benshi 500 cyangwa 800 twe twadufise igihari ubumenyi cyangwa 800 mugana nyine avuga amajana urumva abantu ni benshi gose. Hanyuma Micombero indege yo kwa Micombero kajugujugu yaraje kubaraba nkuje kubahoza nk'umukuru w'igihugu. Aca babaza mwipfuziki baca bamubwira bati turashonje iwo duhitwa kurya. Micombero avuga ngo hinge nji Bujumbura nca ndabarumukira ivyo kurya. Rero kwagiye kubazanira ibyo kurya nk'umuvyeyi ibyo yabarungikiye nibajya basoda. Patiri Bruno avuga ati haje umurongo w'abasoda ucuzuracura barasa bose urabatikiza niko abanyaminago bapfuye. Kuri ibyo rero Patiri Bruno aravuga nyine barabahutu nibo bari ku iparuwase abahutu nibo batikijwe. Muri abo batikijwe nta namwe yavuze ko Musenyeri Salvatore nico teretse yavuze yuko yabaye mucika cumu. Nta namwe Patiri Bruno avuga ko abatutsi ari nimwe yari karabica. Nyiri abesha imbona nkubone mugabyo ngise kubesha arazi ko ari byabaye nyene mu minago. Abo yavuze ko ari bo batikizwa abatutsi sibo nayabo bahutu bakwe mu misozi kandi babakwe mu misozi kugira nyene bazi ikibiza gukurikira. Nivyo Musenyeri Satani wa diocese ya Bururi acurika mugabo Imana yacize. Urabona Imana yaramutunze Patiri Bruno gushika ku myaka ishika 90 anthropology gusa nkuko umengo yavuga hazogira igihe ivyo mu minago bigaruka bivugwa n'abasenyeri ba Eklezia Katolika ku buryo umuntu yo kwibaza ko Musenyeri atabesha ko ari umwungere yihebeye Imana n'ibiki. Mugara Imana yacizana ubundi yihebeye Imana yari mu minago yarashimwa abo bantu aravuga uko byagenze. Icyo rero ikinyoma kuri jewe kikubitirwa ahabona arico gituma tuca twibaza je ngumuje ndonga ikibazo mbaza ubwa mbere abungere ba Eklezia Katolika b'u Burundi. Umaze kumva izo nkuru za Patiri Bruno Giotto avugira abahutu gushikaho arizwa ku myaka 90 n'ibintu byakubisa abahutu ngaho. Ugaca wumva umusenyeri tw'umwepiskopi mu isengero nawe we ntarira nukurira ari karamuka gusa avuga ko yishwa abatutsi kandi azi neza ko yishwa abahutu. Uko kuri gusokoroka kwe nuko ariko bavuga ko kuri kuza kudukiza byoshoboka kwaba abepiskopi ba Eklezia Katolika y'u Burundi bareka Musenyeri Salvatore Satani umubeshi
akabandanya aja mu isengero akabesha abantu yuko ashobora kumanura mutima mweranda agahindura umukate n'umuvinyu mu maraso ya Yezu Kristo abigirira abakristo benshi b'abahutu bavuka muri izo ngo nyene zakijwe hariya yitwa ko ariko ko wajana mu ijuru. Ico kintu nico gituma dusaba abantu bose babiraba, arico gituma twandikiye Papa i Roma, turandikira n'inama y'abasenyeri kugira ngo bige ikibazo cya Musenyeri Salvatore ko twebwe kuri twebwe arimo mu bagirizwa kuba barakoze ihonyabwoko naho agakoresha ubusenyeri bwiwe kugira ngo ahakane yongere abuze intwaro ihari ya Evariste Ndayishimiye kuhana ivyo byabaye kubera zikwacafatwamo. Nico gituma je nabonye ntuze iyo ntahe ya Patiri Bruno Gio tunayibonye nk'igitangara Imana yagombye kudukorera kugira ngo ukuri ko mu minago Imana yo nyene yaje kukwivugira mu kanwa ko ya mutama mu Patiri atagigwe yajya masozi yarize ariko arabivuga abantu bose bamubonye ariko ararira barashobora kumva ibintu yari amaze imyaka atekeye cyo gituma umukuru w'igihugu nyine cyo Evariste Ndayishimiye yategezwa gufatira ngaho agasohora itegeko ryemeza ihonyabwoko ryakorewe abahutu mu 1922 na 1923 uko byemejwe na Severe rikogwa n'intwaro bitwa ya dynastie de Bahima ya Michel Micombero. Dinasi namaze kuvuga kuvuga nabo babisangiye bose bo mu nda y'ingoma y'Abahima kugira ngo igihugu cogorore kuko nta terambere na rimwe rishoboka ahaciye ihonyabwoko. Nyahonyabwoko rikaba ritigeze rihano aho ni wono wandageze. Urakoze cyane Frédéric Nzeyimana, nibaza yuko kuganiro kizokurikira ku bijanye na Musenyeri Niciteretse Salvatore amadone yiwe aramaze kudushikira muri archive ya RENAPE-BURUNDI na RADIO RÉVEIL isanzwe ikukira. RENAPE-BURUNDI nibaza yuko tuzoronka akanya gakwiye kisanzuye bibaye ngombwa nawe nyene tumutumeko canke atuzanire abavuga yuko bamuhaye amatemonyage atandukanye kubagiye barica abavuga ko bishe abatutsi aho yaraherereye kugira nabo nyene RADIO RÉVEIL zigire ikibibariza peut-être bashoye kwahurira n'abandi batumire batari bake bazogira échange canke bazogira ico bahanahana abarundi hama bakagira ukuri bavanamwo. Ndusubiye kwa Martin Mbesha sinzi uko mukitwumva. Ndabumva cyane. Uravuga neza yuko wewe wavuye mu gihugu cy'u Burundi igenekezo rya ndwi ukwezi kw'indwi 1973 hari haciye umwaka wose habaye ubwicanyi, sinubwicanyi hari habaye ihonyabwoko ryari ryibasiye abo mu bwoko bw'abahutu. Uvuga neza yuko wahunze uhunga Micombero ubwiwe président de la République yavuga yuko azuza kwironderera akakwinigira n'amaboko yiwe. Ico gihe warurongoye Centre Artistique du Burundi hari mu Giheta. Duhayo makuru vyagenze gute kugira ushobore gucika amenyo y'intare? Namenyo y'intare kuko urya umuntu apfa Imana yamurekuye ubundi umuntu agenda yarapfuye. Ico gihe hari ku munsi wa mbere cyo nibuka neza nuko itariki sindazibuka uko ku munsi wa gatandatu twaje gukina umupira hanyuma kwa Mungu tukagira relax kwa mbere tugakora. Nuko rero Micombero afatira araza yakunda kuza Igitega amagasaga Igitega agafata imodoka kaza mu Giheta niho mu bafurere bene Yozefu no yakunda kunywera inzoga ngira ngo na politike niyo ayikoreye cyane kuko yahaza igihe cyose gushikaho Septimu Murere guverineri amwirukana we nyine ajya akamusubiza Bujumbura ati ndushobora kwamuza nkuko Mungu bigera mu rugo rutageranye n'ego gutambiye nasabye urusha hagize igikuba ko jewe no gusamba gute no gusamba gute amusubiza Bujumbura. Rero uwo munsi aje na helicopter hagarara ku kibuga imbere y'isengero hagati hari isengero na école primaire y'abakobwa na foyer sociale n'inzugu y'abapadiri akaca bikimuga kinini cyane. Rero babonye helicopter ije abanyagihugu barashwabuka baraza kuraba itumaje. Ico gihe yari kubona umupilote wo mu Birigi ya Rwanda yitwa Ngarambe yatwara yarijera wa banque commerciale Bujumbura. Iwe rero nariko ndakora
sinagenda kwirukangira helicopter gatoya mbona aramanutse araza kuzana artistique nyine ku karakandu wamanukamwe kari c'est vraiment bien conçu karakandu wamanukamwo amugaco ugira rompuri hagati mu mazu amanutse marashika arabaza ati mukuru wanyu ninde nga cyanye bati ari hariya gwamanuka mbona mu madirisha ndiko ndakora Pierre atumuntu kuza kundondera mubo twakorana ngaha araza arambwira ngo ati we president araza kukurondera we ntuza kumuraba yewe iwacu abantu baheze tukaza kundaba ko mukwa jangaje kunkuraho nanje uwo muhungu ati nukubuze ntigende namubwira ni jewe ntaco mbona yirukangira sirfo kunyica baranyisha nyene nta singomwa ngo nigende ndirukanga mburumbira urupfu arigira amasari exposition ndagenda ndashikanye imbere yiwe namba ya dokamba mbiri n'akamayo ka sport gatu hasi hejuru hanyuma akarambwira ngo ngongera kuza ngaha ndagusanga ngaha ko jewe nyene zoza kukwifatira jewe nyene byinshi woni Micombero ego ni Micombero cyambwira ngo ubaka repubulika yanze ari hagati yo mubirigi ni wo munyarwanda yarembaye na pardesu nikaki ubwo avuze ko no batera repubulika yiwe nta repubulika mfise ndamubwira ntariko ndumurundi arashavura rero aho niwe yaciye avuga ngo uzuza kwifatira jewe nyene karasohoka aragenda bacaraza ngo ngomba kuzakora uko mukora bose bariyestara ku mameza bakorera ko jewe ashahagara mu muryango ntiyegereye iyo nkorera acarasohoka aragenda bukeye antumira Septima azarandaba ya Septima yashyize ntaravyukana nari mfise imbuga zikara tugomba kurira mu modoka je ncanasohoka ndaho yaho yazambwa ndazingiza Septima carambaza ati mbega uko Micombero afite amafaranga ati y'amafaranga yawe Micombero yarakurije noya nugenda urayanzanira ati tugende kuko hariho uwo mubona akoresha bari bafashe Bujumbura hanyuma atuje kumurondera umuzane uwo yagiye abagiye ntibagarutse ni nawe uragija kumurondera n'umubona uzomuzana n'utamubona jewe sinja kumurudusha gukira amakasho ndondera umuntu yamaze gupfa makarambwira ati ugume ngaho ndaza kuguza kuraba imbere ya saa 10 ndarindira saa 10 bande baraja gutembera jewe nguma ngaho kugeza saa 12 ndasohoka ndiva nyene ico gihe niteze ko baza kumfata mbona ntaje bukeye ahera ibwo aragira ku wa gatandatu wa Mungu kuwa mbere sinduhije yacaraza sinduhije azana n'abasoda yakashitse ashitse arambwira ngo uracyari ngaho sinuje namubaza nti wowe kuko iri ngaho waguze urupfu aratwenga ngo nagomba kukubaza ko ngo igituma ngo uri ngaha ngo ntuze kundamusa donc mu 22 nyene aho bisha abantu zari tariki 29 je pense z'ukwezi kwa kane hari gatandatu mw'ijoro kwa Mungu niho yari yaje kwica umuhungu umwezi yari yarongeye kuwa kane bamwica kwa Mungu imisi isohotse donc aje ngira ngo nico cyadukishije peut-être kuko ico gihe yarondera abantu bose baviburiye kugira ngo bazagire rusansuma kuko yagiye yica cyane abazi n'abafite nabo yarazi rero akita ahantu umustanteri wa commune umugabo Duragwa Antoine yamaze abantu mu giheta imisi sohoka niho batangaza ko iwacu mu Rumonge mu Minago Bururi Makamba Mfugizo Mabanda abantu baheze hanyuma jewe ndagenda kubwira abagenzi banje bari mu misandi naho muri mu misa iwacu abantu baraheze misandi rasanzwe abizi ico gihe yagenda yambaye pardesu harimo n'ibunduke yambariyeko arazaranyegera ngo nibiki wumvise numvise ko mu Minago Bujumbura mu Rumonge iwacu Ivugizo Mabanda abantu baheze ati tugende tuze kubwira guverineri je ntayonja wewe niwe utwara n'ugende je ntayonja abantu bariko barapfa ati fate pikipiki tugende oya batagwaho ugende rero ashitse
akize ku dispensaire mu Giheta yatwarwa hari umuganga yitwa Amasi baje kwica mu nyuma acara ahura na Sinduhije ni sete ya zitatu zerekeje Sinduhije none haci baca barahagarara hari akantu k'akabari abantu bavuye mu isaba bashyitseko Sinduhije acavuga ngo abantu bageze ngo bari ngaha benshi gutya niki kandi abantu kuko bariko barahera ati ahagarara rero ngira icyo nababwira cyarahagarara abantu bose mwegerane begeranye Sinduhije atavuga ati hari ijambo mfise ndababwira ati ndize yarapfuye batware bamwishe uwo muhungu yitwa Karori umuntu niwe musivile wa mbere yapfuye icyamaso Gitega abantu baraba aho bavuga ngo abamurere barateye Gitega rero ntabamurere nabonye ntabona uretse aho nyene bose Sinduhije yishe uwo rero Karori atavuga ati yo atabezi turaheze umugore wiwe uwo mugore yarongoye kuwa kane basikiwe babiri bari mu kabari basiko barikoranya akakayeri barikoranya Sinduhije na donc duraga cha afata ikibundu kinyera afise mu ikoti bamuhuriza ku rusasi na Sinduhije baca aguye ngaha abantu bariruka babagore bava mu kirabo bariruka baca mu bitoke bashiki wabo inyuma ya ahantu hari igiti mu gihe Sinduhije rero na Jerome Macasubiye mu ijoro mw'iryo joro sasa buca ari kwa mbere niho baca bica abantu bavuga ko kinagiye kubaraba bavuga ko harimo abapadiri Dongeza n'abandi bamwe babarasiye hejuru y'inyambeho aho hejuru y'inyambeho no munsi hari inzu iri kuri ako kaburi bari batayemo abantu batanu ba mbere bapfuye Igitega ku munsi wa mbere donc w'abantu bishwe Igitega hanyuma hagira ikintu cy'igitangaza abantu batavuga gushika no munsi sinumva igituma abanyagiheta gushika no munsi ata iryo jambo batararivuga imvura iragwa imvura iguye gatonya hejuru Igitega imweya munsi yo kwa guverineri Mure uruzura imvura yaguye inususaha imvura iruzura iraza bari kora barabara ry'Igitega aho ni hejuru cyane imvura iruzura iraza isika ahantu bahambye babantu barasiye babantu irasura ifata imivi imbere ikora mu kaburi ishira hasi hepfo y'akaburi ndiyatwara ngo ibajyane mu dongo mu ruvyiroza kuko uruvyiroza ruri munsi yaho baca batuma tracteur zariko zikore bararabara niho zari zigeze baraza barimba tracteur bahamba abantu baca mu isoko Igitega ntibagiye kora imisoko uwo munsi ibintu biherera ngaho uko abo bari babarasa babanyi bumva amasasa avuga baraje bararaba ukuntu babarasa barabambura ibintu byose bambaye amasani bayataye hejuru y'ikinogo ariko bahambare gusa imvura yabazuye bari gusa tracteur niyo yaje donc caterpillar iraza kijya cuma cyayo irongera irafunika hejuru batubashiraho inzu uno munsi hari inzu y'amatafari ntonya hejuru yo kaburi Martin Mbesha ihonya bwoko rya reka tuvuge igenekerezo rya 29 ukwezi kwa kane 1972 yuko yoba yabaye lancement officiel y'ihonya bwoko ryakorewe abahutu igenekerezo rya 20 ukwezi kwa 12 umwaka wa 2021 umugwi severe waratanze ico bita rapport d'étape imbere y'inama nkenguza amateka na nshinga amateka bikoranye bemeza ku mugaragaro yuko mu mwaka wa 1972 1973 yuko hakoze ihonya bwoko ubwoko bw'abahutu igenekerezo rya 28 ukwezi kwa kane umwaka wa 2023 ni muri mwaka turimwo sentare nahinyuzwa y'u Burundi yaremeje icese yuko abishwe 1972 canka biswa abamenja bose yuko barenganijwe ivyo bagirizwa bitari vyo uyu munsi abatari bake bariko baribaza bati byari itegeko ry'umukuru w'igihugu rizosohoka kugira abarenganijwe barenganurwe Martin Mbesha 1972 hari vyanyu mwoba mwara nyazwe canke hara biwanyu wabarasize ubuzima wo bucibuka
ibyo 2022 nagahombera mu wasuka kuvuga ngo no kwica gusa jewe mu muryango iwacu urumva ko nafise sogokuru yapfuye afise imyaka irenga 125. Donc twagiye aho tubuno munsi ahejeje kwirukangana rumariza mu Rumonge aramirukana gushika Gasongo. Mwezi Gisabo acama itongo turi mu no munsi ari ryo no munsi turiko turanyagwa. Iwacu umuryango iwacu nta data wacu nomwe afise. Turi mu muryango i Burundi bishe n'abagabo bakica n'abagore ni wacu honyene mu muryango iwacu wonyene. Jewe banyiciye bashikanje babiri. Bica bashiki ba data babiri n'abagabo babo. Ba data wacu nta numwe, bene wacu nta numwe. Je nasigaye mfise imyaka 24 ari jeje nyene nguze, uwasigaye wundi mwana yarasigaye akuze, yasigaye afise imyaka 13. Nagiye kumusomeshereza muri Kongo asubira i Burundi marerezo magiye gupfa mu nyuma. Donc abana bari huno munsi nta mwana yasigaye afise imyaka 13 ariho. Urakoze cyane, reka tuce tubanza dusubire kwa Frédéric Nzeyimana. Frédéric Nzeyimana tugarutse twifashishije kandi amajambo yashikijwe na Musenyeri Niciteretse Salvatore avuga yuko ubwoko bw'abatutsi bwishwe mu karere aherereyemo. Tumaze gucengetera tukamubaza tuti hari uwiwanyu yoba yarasize ubuzima. Yaraduhaye amazina atari make y'abatutsi bishwe, araduha n'amazina y'ababishe. Nibaza yuko ivyo tuzobigarukako. Uno munsi iyo ubonye umuntu arimo aravuga ati 1972 ubwoko bw'abahutu ngo bwarishe ubwoko bw'abatutsi, ariko wagira uramubaza uti ese iwanyu ku Mashiga hari uwo baba barahishe, akaca kubwira ati naka na naka na naka kwa naka na naka, ivyo we nk'umu-anthropologue bisigura gute? Bisigura iki ku bwawe? Icyo bisigura nk'umu-anthropologue, hariho inkuru cyane kuri akweka ibintu by'amahonyabwoko ari nakuru nani gwatanguye abigishwe n'abayahudi bakubwira ari inkuru z'amahonyabwoko uri kurarondera kumenya ibyabaye. Hariho imigwi ibiri y'abantu aribo bashobora kuvuga ico kintu cabaye. Ugizwe nabo byakoze ko Martin Mbesha na famiye yiwe canke jewe papa yapfuye, abari mu mugwi wabo byakoze ko abo barabizi ko ikintu bashobora kukivuga ngibi byambaye ko ushobora kubwira igice c'ukuri ngana ukuri kwakubwira gusa je byambaye ko ne ico nica agacabaho umugwi wa kabiri ushobora kuvuga kubaza ibyabaye. Nuwo mugwi tuvuga uwo wica abandi, uwo wica bo kwa Martin Mbesha, uwo nawo nyine urashobora kuvuga ivyari byo. Nuvuga umugwi w'ababikorayo abicwa n'ababici. Iyo migwi ibiri uri kuragira enquête ya anthropologie urakeneye kuja kubaza ndamubaza nabo byabaye ko abantu ushobora kubaza nababikora abo wibaza ko babikora. Hageze ku byo 2022 ari byo bigaruka kuri Musenyeri Salvatore, barigeze guharira n'uwitwa Renero Marchand yaje nko mu 1999 mu Burundi canke mu 2025. Umuprofesseur Renero Marchand yanditse ibitabo byo mu 2022 naho inavuga ko habaye ihonyabwoko gatoyi kuri ibyo byo Rumonge. Ikibazo namubajije ni ivyo wanditse abahutu washoboye kubibaza wabakuye hehe? Kibaho umuntu wese aza kubaza byamaze kuba abahutu byakoze ko abishwe baza bari mu kuzimu, ubu niwe yari kukubwira ko ikintu uruma ntashobora kuba umutemwe. Abasigaye nabo baba barahunze kaba Martin bateza ngo nagiye kubaza abana babo bagiye hariya mugugumye mu Burundi gusa. Abahutu byakoze ko bakaba bari mu mafose komune, ucusigarana umugwi gusa wababikora. Naho rero Renero Marchand nace namura muri methodology utegezwa ko abajije gusa ababikora no kuvuga abatutsi basigaye. Byace wenyene bica biramutsinda muri methodology no kuvuga abajije version imwe. Iyo version ni icyo tugarukana kwa Musenyeri abishwe, umugwi abishwe babikubwira uko byababaye ko agacawa rero n'umugwi wababica usanga nabo babivuga uko bavuze bazobivuga.
ibya Salvatore uko abivuga agomba kwigira uwo byakozwe ko arico gituma uca afatwa umuciye umubaza uti we iwanyu habaye iki arabura ico avuga cabaye iwabo ububeshi bwa mbere ari uwo byakoze ko ntashobora kubura ico akubwira je byarankoze ko je narabuze umuntu je narabuze uyu papa mama canke uwo tuvukana canke uwo canke nategeze guca niruka Salvatore ntashobora kwigarukana ko inkuru nimwe ngiyo mugamwisengera avuga ngo jewe byarambaye ko jewe nari umucika cumu nanye nacitse ku icumu nayibonye ibyo mu minago mugabo ntashobora gutanga ivyabaye ku rugi wabo cyambere kica kimugarukana mugabo arika atavuga ngo byabaye ko avuga nkande ivyo avuga kwazi mugata byamabaye ko nibiki hari ibi nibyo bica bimuta mu mugwi wa kabiri w'ababikora ababikora rero nabo barabizi nyene barazi ibyo bapanze barazi n'ingene bapanze kuzobisigura nibyo Musenyeri Salvatore acazana ubu rero biko biraboneka ko yarazi plan y'ihonyabwoko n'ingene bapanze kuzovuga tugomba kwica abahutu muga tuzovuga yuko twica abamayi murere abahutu bigize abamayi murere ico ni cari carapanzwe kuzosigurwa gutyo kugira ngo bihe inyenda muvano yo kwica abahutu muga hariho n'ingene bazobisigura ibyo rero biramufata gose nta nkeka nimwe nkoresheje anthropology ko Musenyeri Salvatore niciteretse ubutungane bukoze buriko bararondera abakoze amahonyabwoko arimwo neza mu mugwi w'abateguye ihonyabwoko canke abari bazi ivyapanzwe wari habizi kubera iki nivyo bica bitugarukana kuri bimwe vya mbere ko abaza bikura hehe bica bitugarukana kuri ya mareta Micombero ni ya dynasty y'abahima abo bahima nabo nyine bahari Matana no mu Bututsi mu miryango yiwabo biroshe gusigura ko ivyo Salvatore avuga ntaho bitaniye n'ivyo Martin Mbesha ariko aravuga kuri Jerome Sinduhije ni umuhima wo hakurya Martin ntiyakivuze ngo abantu baze baracumva ubu naje nategereje kuza kumenya mbega ivyanda n'ivugizo bitaniye hehe vyanda n'ivugizo nico kimwe wataniwe n'umwonga nico gituma Sinduhije arazi Martin nawe arazi Sinduhije mubaza ngo kubera kutandamukije muri ivyo Martin yavuze hari n'izo zindi siguro nk'ivyo yavuze vyo mu Giheta Sinduhije nagomba kumuvuga ko akantu mvuga ivyo by'abahima mbwa ni anthropology ku itariki ya 29 komanda w'Igitega Sinduhije umuhima w'ivyanda yari mu Rumonge ari kumwe n'abasimana ni Artemon ico ni kimwe ari mu Rumonge aho hitwa ko hateye abamayi murere ni yari avuye Igitega arumvise mu Rumonge uko inkuru bayivuga yitwa ko yumvise ko mu Rumonge abamayi murere bahateye bariko barica abatutsi kagenda iwabo ivyanda hitwa ko hatewe Bururi abatutsi batewe yabimenye mwanya wo kugenda iwabo ivyanda aca aho bariko barica abatutsi hitwa ko bariko baratemagura abatutsi abahutu bariko baratemagura abatutsi akagenda ivyanda agakura y'umugore wiwe akongera agacaje Igitega mu karere kiwabo abatutsi bitwa ko abahutu bariko barabarigita araza gusubira Igitega adatabaye abatutsi bariko barishwe iwabo vyanda akazogenda Igitega araho avuze aca agenda bukeye kuwa Mungu urumva 29 ari mu Giheta kwica uwo Karori hanyuma uwo Karori wumvirije tuze temonyaje ntuze yavuze Martin yavuze gatanga umuco abezi muratumaze abezi turaheze aravuga ibintu byinshi gose umuhima ahejeje kurasa umwezi agaca bivuga neza turaheze nivyo rero cyangwa kumatana rya ntare senke nawe yaraye yishwa aho nyene kumye ngaho nyene ca wumva ivy'abahima bariko barica abahora abaganwa bariko barazana ya dynasty y'abahima aho harimo ibice bibiri kimwe yuko yavuye aho hitwa Ibururi ko abatutsi bariko baratikira yahaciye yongera yigarukira Igitega kwica abandi bezi akazomara imisi 6 ariho yitwa ko acatwara abasoda b'Igitega agiye gutabara biwabo kandi byatanguye ariyo yarari urumva hari n'ibinyoma byinshi cyane ari ivyo bagomba kunyegeza Frédéric Nzeyimana dusongora kugira turangize ikiganiro we wibaza yuko no munsi turimo turaraba uguteba turimo kuraranga leta y'u Burundi kwemezeho nyabwoko malgré y'ibishinga ntahe canke ntahe zabo vyakoze ko
ubibaza yuko biganisha igihugu hehe? ukoresheje ubuhinga bwa anthropology ukaza kuraba ibyagiye biba ahantu hose haciye amahonyabwoko tubetse iby'abayahudi ari nabo batwigisha natwe kurwana kunyene two turagwana y'abanya Armenia twe turamaze bose kuza guhura urabona nabo nyine baracigwanira mugacane cyane bishasha nofatira ko muri anthropology ni ihonyabwoko riheruka kwemezwa hano mu gihugu ca Canada aho bahemejwe yuko leta ya Canada y'abazungu yakoreye ihonyabwoko imvukira z'abahindi zari zihari iryo honyabwoko ryaremejwe aryo ryatumye papa Yohani Francis wa kabiri aza gusaba ikigongwe kuko byakorwa ku izina rya Eklezia Katolika. Eklezia Katolika irafisi mu Burundi gusa ni henshi ikunda gufatwa muri ivyo bintu. Iyo rero bitugarukana kuri kuvyo byo kwa Musenyi. Hama rero hano niyo baca bavuga bati nta terambere na rimwe. Ibyo tugomba n'umukuru w'igihugu avyumve. Haciye ihonyabwoko kominote yakorewe ihonyabwoko ishobora gutera imbere mu buryo na bumwe mu gihe nyahonyabwoko ritahanye ngo rihagarika. Mu Burundi rero niho dufise kare ntitwari tubizi ko ryari ihonyabwoko mugabo vyemejwe ko mu Burundi habaye ihonyabwoko. Iyo nyene ryakorwa n'intwaro z'abahima, dynasty y'abahima. Uba ndakisubiramo kubera uvuze dynasty nyantwaro apana nyabantu. Nyantwari iracari ngaho nico bita za problème systemique ubu biri muri systeme nyene ngaho nta numwe arayihagarika bagomba kubwira umukuru w'igihugu yuko ataterambere na rimwe ukurikije byabaye mu yandi masosiyete bishoka mu Burundi akaba badafashe umwanzuro wo haguruka agasora itegeko ryemeza igihonyabwoko kugira ngo ahagarike systeme iyo ntwaro nigoshoboka araho rero wari gucumpa ahubwo nakanya kugira ngo nje mpamagarira abantu kuza kudufasha gusinya petition tiko turasaba isaba ivyo nyene umukuru w'igihugu bakanya gatoyi saba abantu kuri radio REVEIL RENAPE abantu badufashe ari benshi dusinye nterikimo 72 maze twinginge twese umukuru w'igihugu kuva kuwa kabiri tariki 5 z'ukwezi kw'icenda azabishikirize mu nama mpuzamakungu twumve yabivuze isi yose bimenye inge ndekura tumukomera amashi nye n'icubahiro president ukongera ukaba n'umukuru w'igihugu c'amavukiro yacu natwe turabarundi turabamenja turabarundi bakozwe ko nitikiza abaho tujyo 2023 imbere n'inyuma yaho kandi nyamabi yose twayakorerwa na leta y'u Burundi yari yiganjemo abatutsi b'abahima twaratotejwe mu buryo bw'ihonyabwoko haciye imyaka 50 irenga imiryango yacu iratikizwa na leta y'u Burundi kw'izina ry'abatutsi turatukwa turasinzikazwa turarenganywa kuva kuri leta ya Michel Micombero kugiza n'uyu munsi kuri leta ya Nyiricubahiro Evariste Ndayishimiye haciye amezi 18 turindiriye n'akajambo mwovuganye n'icubahiro twaraherewe kuva ku tariki ya 20 Kigarama 2021 umunsi twebwe tutazibagira aho inama nshinga amateka na nkenguza amateka zikoranye zadusabiye kuri leta murongoye ko yose hori bwirizwa riturenganura twebwe abarundi bose itigiza abahutu ryakoze ko mw'izina ry'abiswe abamenja baranadusabira n'umunsi wo kuyoka bacu nuko leta murongoye yose abikigongwe imiryango yose byakozeko nye n'icubahiro mukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye turabasavye muturenganure nkuko na sentare ntayinyuzwa yabikoze mwongere musubiza agateka abatikijwe mu 2023 hejuru yaho tugasaba abatutsi bose beza ataco biyagiriza yuko boza kudufasha gukomera amashi mukuru w'igihugu kugira ngo arenganure abantu bose byakoze ko mu miryango y'abahutu canke n'iy'abatutsi nyene yo nyene ari yatikiye muri ubwo buryo bw'ihonyabwoko ryahiga abahutu ako kantu mwogashikiriza ko bagakoze. Urakoze cyane turagukengurukiye Frédéric Nzeyimana. Martin Mbesha tugana ku musozo w'ikiganiro nakaiga jambo ushobora gushikiriza leta y'u Burundi ukijanye nuko ihonyabwoko ryo kwemezwa ndetse abagize ivyo banyagwa abo vyakoze ko bakanyagwa ivyabo hari amazu hari amafaranga ari ku mabanke hari amatongo kugira bashe kusubizwa ivyabo no munsi uhuye n'umukuru w'igihugu nakaiga jambo mubarira. Urakoze cyane ni ukuvuga nyene ihonyabwoko ryarabaye kandi n'uburenganzira bwa bene igihugu kugira ubutungane. Igihugu kitagira ubutungane
nta gihugu kiba kiriho bacarapfuye. Burundi badashoboye kwemera ko abishwe n'abahutu ari abatutsi basubizwa iteka ryabo ibintu byabo bikagaruka, nta ni mu mahoro zo kwigararama, ahubwo nukuyakarishya ko nta muntu azogumaho abana bakaguma ari bwa bukene babona baci ruhande y'amatongo yabo y'ibintu byabo banyazwe, ababinyaze bari ko babibamwo banezerwa bagutuka bakubona baguca iruhande bagucira ko amate. Ibyo ntibishoboka, nta ndabibona ku isi, kiretse iwacu biracyariho, ariko biratangaje cyane. Leta n'ubutungane, leta ntiyica, byaragoranye mu Burundi, habaye indyane nyinshi, arabarenganijwe arabatutsi ntibabarenganure, arabahutu ntibabarenganure, abantu bose barangana, turabana, tuzofa tubana, ntazoshirana, maze bamwe bakoretse ikibi babashira uko bamenyekane, bahanwe, bave mu matongo y'abandi, basubize ivyabo, kuko naho iyo leta itovyemeza hazoza iyindi leta izobishira mu buryo bakarenganurwa. Leta niyikora uko yizigiye abo yashinze akazi senana n'iki none batemeje ibyo babashinze nuba bakoze iki? Niyo sena nta kamaro ngo yo ibaho, n'ubutungane nta kamaro ngo bwabaho mu gihe icyo basabye kitumviswe kidakurikijwe. Urakoze cyane. Twibaza yuko ababijejwe bamaze kumva ako kamo, biranatangaje cyane kumva bavuga bati duharanira ukunywana kw'abarundi, ariko uko kunywana nyene bagashaka kunywanisha abantu mu gihe hari abakivuga bati twari ivyo tuburana kubera yuko twararenganijwe. Nivyo kunywana, ukuri kunywanisha ni kwiza, abarundi tutegerezwa kunywana, tutegerezwa kubana, ariko abakoze ivyaha bateza kubihanirwa, kuko n'uw'igitoke uyu munsi asimbanywe mu mpimba vyogenda gute watumye ko abantu akabica ari umutegetsi yarabajejwe kubakingira, uyu munsi akaba ari ngaho yiraramiye. Dushobora kuvuga tuti turavye ukuntu bisa n'ibimwe birakwega amaguru, dushobora kuvuga tuti swat leta CNDD-FDD ishobora kuba irindiriye yuko abagize ihonyabwoko bose bashengera bahitanywe n'ugwabo twokwitugwa karago kugira bazoze gufata iyo ngingo, nta bantu bashobora kuvuga bati baratugwanya bahari. Ariko kandi mu bisanzwe icyaha iyo cakozwe umuntu ateza kukiryozwa akiri muzima, kubera ko kubandanya batubwira bati turacarondeza, turacagira uko turacagira ibiki, sinibaza yuko amagufa yatwawe na ruvubu, ayatwawe na ruvyironza, yuko nayo bategerezwa kuzoyarondera. Kira noneho muri convention onisienne yo mu mwaka 1948 nta namwe bitegekanijwe yuko bategerezwa guharura igitigiri c'abapfuye kugira bashobore kwemeza yuko ihonyabwoko ryabaye. Hariho procedure bitegerezwa gukurikizwa yatanzwe n'akanama kauni kugira igihugu iki canke kiriya gishobora kwemeza kiti aha harabaye ihonyabwoko, aha nta ihonyabwoko ryabaye, aha harabaye ivyaha ndenga kamere, ariko nta namwe batubwira bati bateza kuja kurondera amagufa yose iyo bayataye ngo bavuge bati yarose yose kugira twemeze ihonyabwoko. Ari nayo mpamvu tuvuga tuti leta nyabuna ni nyarutse yemeze ihonyabwoko, hama nimba ibikorwa vya CVR bibandanye, kuko n'ahandi mu bihugu tubona yuko ibikorwa vyabo baremeje amonyabwoko, ariko ibikorwa vyabo babandanya barondera ibisigarira vy'abishwe muri ayo mahonyabwoko. Nta namwe vyanditse yuko ategerezwa kubanza kumariza ico gikorwa naho uca imyaka 100 abakozwe ko n'iryo honyabwoko barashobora gutunganirizwa, canke abarikoze bakabandanya kuronderwa hirya no hino. Rero mu Burundi tubona yuko bo babemwe barakora ibinyuranye ntuzana convention onisienne y'uwo mwaka wa 1948, kubera yuko basa n'abarereka bakavuga bati reka tubareke bahitanwe n'ugwiwabo, nta mpamvu yo kubafata. Nkuko twigeze kumva umukuru w'igihugu avuga ati barashaje nta vyabo baba gikora, ariko twibaza yuko icyaha ni icyaha, nta ufise ntuzenya ico cyo kwita urucanco rwo kuvuga ati umaze gushikana imyaka inini mushobora kuryozwa icyaha iki canke kiriya. Nuko rero kubadukurikiranye mwese tubashimire, ariko kandi Martin Mbesha washoye kwitaba ikiganiro cacu tugukengurukire, kandi twizere yuko nitwonga kukwikorako yuko uzotugamburukira ukatwitaba.
ego cyane umunsi wari wo wose jewe nzokwitaba haracyari byinshi biri imbere kandi ikiganiro ntigihera mu bantu. Urakoze cyane Frédéric Nzeyimana, nawe wama watugamburukiye si ubwa mbere ubikora, twize yuko nicungira kwikora ko ngo ugiye ushikiriza abarundi n'amakungu, twizere yuko uzotwitaba. Uzokwitaba cyane, nzokwitaba ko turacafise ibyo tuvuga no muri ibyo baje kuvuga by'abashaje ihonyabwoko ritahagaritswe rirabandanya. Umukuru w'igihugu twagomba kumubwira nk'ivyo Salvatore nici teretse aza kuvugira mu isengero, ugiye kwiraba neza ni muri abo babyagirizwa aracari kararikora mu bwo buryo bwo kurifovya. Rero bimwe byo kuvuga ngo abashaje yumvira ngo ni bari abanyawakira gusa. Musenyeri Salvatore aracakora kandi aracatobanga ibintu mu isengero, idioseze yose kw'izina ry'Imana. Nta by'abashaje birimwe gukora ihonyabwoko rirabandanya. Uburorero twaburose kamwe nako nyene ka Musenyeri bijya ari karavuga ni ihonyabwoko akibandanya kubaho tukuyabona ko rigiye kumufata. Zoza rezo kwita. Urakoze cyane, dukengurukire namwe mwese mwakurikiranye kino kiganiro kuva mu ntango kugera no mu mpera zacu. Abifuza guterera ibiganiro bitunganywa na RENAPE-BURUNDI ibicishije kuri RADIO RÉVEIL la voix de la justice, urashaka kutwakura mubicishije ku nimero agasara ko guteranya 254 79 150 64 canke mukatwandikira kuri email renape-burundi@gmail.com. naje twayi duteramanye muri iki kiganiro, reka ndabipfurize kugira aho muba mwubahwe, Imana ibarinde agasuzuguro. Ndaho utaha muri mutamanye na prof w'umunezero bwa RENAPE-BURUNDI na Gahwane. Ishari n'inzigo ifane mu mitima wishe asahuye ngo yaramenje wikitse mukiza atoteza abandi, yaramenje wishe kwihora wahoye abantu ubwoko, wahoye abantu umugambwe ngo yaramenje barakeze ko twese tuticyuka, barakeze ko twese dusangira ijambo n'urukanywa, ataryo kwihorana, ataryo gukokeza ingwano. Ishari n'inzigo bivane mu mitima yacu, wishe wasahuye ngo yaramenje wikise mukiza atoteza abandi, yaramenje wishe kwihora
oh mana